Kangkong. Gaway. Amo ini it kaluto nga hi ako la talaga it maaram kay ito hiya nga akon gulay. Kangkong ngan gaway. Ano guys, first time na inyo pakikita ini sa nga pagluto. Ginhalo an kangkong ngan an gabi. Man lagi hapon, mas malay ko tanan, man sila mag-aaway taktiyan. Ang ito. Ito, ito niya nasuratan kong gabi gina. Sa akong wala kay ako lagi hapon ini lulutoon. Ay! Di nabati! Ano? Anay. Tanan-tanan pa na. Siyempre, last na. Hain. Oo. Dida na la, anay. Na, kuha na rin kanina. Nalito ko rin ko. Gabi nga hin kangkong ito akon suwaya na. Papakalagkuron ta na la ini, guys, para pwede na ini, kay ginbukalan ko na ini kanina. Kailangan la naton makulo masyado an puno, an lubi ba nga aton ginkuan, gintipisan. Para ano. Titilawan ta na kung marasa. Aw. Okay. Butangan ta na hin asin, bagan medyo kuan pa. Anik didi nagluto, guys, kay nauran, naturod didto an kusina. Masasabawan ini, maano an sabaw. Diri kuno pwede ukayon iton gabi. Bahala ta kun maano makuan kay naukay ko kasi syempre may naman ginahalo-halo ta kuan. Asin. Panato. Na, guys. Dadamo na naman ini aton pagkaon. Wala na liwat ini diet ko, no? Ma-diet ka pa? Nauso yana diet-diet. It uso yana paniguro kaon, mientras may pagkaon kay kun waray na, waray na pagkaon. Okay na, guys. So, ato na la ini pagpakalagkaron. Ngan, siyempre, maulpot na ta aton sulod balay. Ngan, siyempre, amo ini ta aton pangiklop yana, no? Uy, kapag kawarasa ini na naman ta tsura. Kangkong nga hin gabi. Ginhalo ko ito, ako la it may-ada hito nga style. Marasa. Kaunon ta na ini nga aton utan. An utan nga gaway ug kangkong. Man. Kangkong. Gaway. Ga. Diyar sungkong pa. Gabi. Tinidor. Di ba? Marasa ako magluto. Kaya bilib na kamo ha akon. Ako pa. Basta gulay la ngani it utanon, marasa ak magluto. Ay, la karne, kay di ak maaram. Bye-bye.